Gómez Manrique. Representación del nacimiento de nuestro Señor. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar. Oh viejo desventurado, negra dicha fue la mía, casándome con María, que me tiene deshonrado. Ya la veo bien preñada, no sé de quién ni de cuánto. Hablan de Espíritu Santo, mas yo de esto no sé nada. Mi solo Dios verdadero, cuyo ser es inmovible, a quien es todo posible, fácil y bien hacedero. Tú que sabes la pureza de esta mi virginidad, alumbra la ceguedad de José y su gran simpleza. Oh viejo, de muchos días, con el seso de muy pocos, el más loco entre los locos. Tú no sabes que Isaías dijo, Virgen parirá, y que lo escribió por esta doncella gentil, honesta, que jamás igual tendrá. Adórote, Rey del Cielo, verdadero Dios y hombre. Adoro tu santo nombre, mi salvación y consuelo. Adórote, Hijo y Padre, a quien sin dolor parí, porque me cambiaste a mí, de humilde sierva, en tu madre. Bien podré decir aquí aquel salmo tan glorioso que dije, mi Hijo precioso, cuando yo te concebí, que mi ánima te enaltece a ti, mi único Señor, y es en ti, mi Salvador, do mi espíritu florece. Mas este mi gran placer en dolor será tornado, pues has sido tú, enviado, para muerte padecer, por salvar los pecadores, en la cual yo pasaré, sin que me mengüe la fe, innumerables dolores. Pero mi preciosa prez, hijo mío muy querido, dame tú claro sentido para tratar tu niñez con debida reverencia, y para que tu pasión mi femenil corazón sufra con mucha paciencia. Yo os anuncio, pastores, que en Belén hoy ha nacido el Señor de los señores, sin pecado concebido. Y si os ofrece duda, id al pesebre del buey. Allí encontrará el que acuda al prometido en la ley. Hermano, dime tú, di, si has oído alguna cosa o si has visto lo que vi. Me parece que la voz de un ángel resplandeciente en la oreja me sonó. Mis oídos han oído que allá en Belén, esta noche, el Salvador ha nacido. Por eso dejar debemos nuestros ganados e ir, por ver si hallarlo podemos. Este es el niño excelente que nos tiene que salvar. Hermanos, humildemente vamos al niño a adorar. Que Dios te guarde glorioso, infante santificado, a redimir enviado este mundo trabajoso. Escucha nuestros loores por quererte así mostrar a unos míseros pastores. Guárdete Dios, niño santo, enviado por Dios Padre, concebido por tu madre, con amor y asombro tanto. Alabamos tu grandeza que, entre el pueblo de Israel, escogió nuestra rudeza. Dios te salve, Salvador, que aunque hombre, eres Dios, creemos. Y mucho te agradecemos porque quisiste, Señor, de nuestra carne vestir, en la cual muy dura muerte, por nos has de recibir. Gloria al Señor soberano que reina sobre los cielos y paz al linaje humano. Dios te salve, gloriosa de los maitines estrella, después de madre, doncella y antes que ser hija, esposa. Aquí he venido, señora, del leal embajador para ser tu servidor en aquesta santa hora. Yo soy Miguel, que vencí las huestes luciferales con los coros celestiales que están en torno de mí. Por mandato de Dios Padre, vengo a hacerte compañía a ti, Beata María,
de tan santo niño madre. Yo, el arcángel Rafael, capitán de estas cuadrillas, dejando las altas sillas, vengo aquí a ser tu doncel y a cumplir tus pareceres, pues también lo mereciste. Oh María, Mater Christe, bendita entre las mujeres. Oh, santo niño nacido para nuestra redención, este cáliz dolorido de tu sañuda pasión es necesario que beba tu sagrada majestad por salvar la humanidad que fue perdida por Eva. Y estará aquí doloroso tu cuerpo glorificado, rey del cielo poderoso, con estas sogas atado. Con estos azotes crudos quebrantarán tus costados los sayones muy sañudos por lavar nuestros pecados. Y después que tu persona la hieren con disciplinas, te pondrán esta corona de dolorosas espinas. En aquesta santa cruz tu cuerpo puesto será, se apagará toda luz y el templo a tierra vendrá. Con estos clavos, Señor, te clavarán pies y manos, padecerás gran dolor por los míseros humanos. Con esta lanza tan cruda horadarán tu costado, y claro estará sin duda lo que fue profetizado. Callaos, Señor, nuestro Redentor, que vuestro dolor durará poquito. Ángeles del cielo, traedle consuelo a este pequeñuelo Jesús tan bonito. Este fue reparo, aunque costó caro, de aquel pueblo amaro cautivo en Egipto. Este santo digno niño tan benigno, por redimir vino el linaje aflicto. Cantemos gozosas, hermanas graciosas, pues somos esposas de Jesús bendito.